Kukhala ibhungane kumagumbi okufundela kwisikolo evukuhambe eMdantsane. Abafundi sele bephulukene neeveki bengalibeki esikolweni. Abazali bathi baxhalabile. Sithe ngoku kuvulwa izikolo baxela uNehawu into yoba abantwana njengoba bengabasebenzi bayacela into yoba abantwana bangalibeki nolibeka esikolweni nootitshala tilde imali yabo ikhale epokothweni ngoba kaloku kuthiwa le mali okoko iyeza. So ngoku bona badiniwe le nto yobana bephosiselwa ngemali. Ingxaki ke ngoku kungafundi komntana onedisability. iNehawu ifunge ngelitha izokubuyela emsebenzini de lo mba usonjululwe. Department kudala isenza izithembiso ingade ize ibe iyazifezekisa kule minyaka egqithileyo isixhenxe. Sikwi-level ke nathi as the union esikliye ngoku into yobana asikwazi uphinda simamele neyiphi na into soku-department ngaphandle basibone imali ingena ezibhankini zabasebenzi enzela uba bazokwazi uba bafumane imali yabo abayisebenzeleyo. Kusenjalo isebe lezemfundo ephondweni lithi lizibophelele ekusombululeni lo mba. Tesathetha no-treasury wavuma imali siyibeke ecaleni kangento yoba silindele nje i-authorization sibabhatale. Yiyo le nto sibacela into yoba mabuyele emsebenzini kuba le meko sasivumelene ngayo yaye siyayisombulula silisebe. iNehawu ikwagrogrise ngogwayimbo kwicandelo lezemfundo kwiphondo jikelele ukuba lo mba akasonjululwa ngokukhawuleza. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eMdantsane.